Jinta isai ngang-ngangduna chak chanaba sem sari. Isai mayekdudi taba phangde. Don chak lambana loirabani. Chak thirakpa ngairi. Don Jintagi mataudu uraga matumta nungaijai khanjai. Kaidongino nangna yumsigi lengdraba pujari oina legadaba numito. Kuyenba yadre. Handakti genbai tanaraga karina phagadage habado tawpa tare. Napani kaino. Sum khalingai Jintana chak pukhamdo mamangda thamlai. Mathang thangjilai. Thangnanaba ising khut chamnaba khucha. Don laukhatpa haure. As masidi naire. Kuhausidi onthongna saukre. Don chak lamlambaga phanayamna chasinkhre. Phajana thalle. Sidata ni tajai. Makhut hamle. Aduga thoraktuna mangolgi phanchangduda phammi. Hek phamthabaga manaw nupagi macha nupa achauba changlaktuna bet ki wari amu haurai. Baya bet to lairasimi. Ngaikho kakama lakini. Malakpagane lairasip. Haujikti sahana sathoko. Adugane kakalakpa ngairasiba. Achauba harauzai. Leiraroi hairaptabaduda. Machagi harauzaba mataududa don penjai. Amuksu mathanta nungaijadi. Maga leminararoi khalubada. Mama mapana quarterda laikhibadagi magata leminarakpani. Ai leitrabadi angangse nungaroi khalubada phamse chatningdrabani. Adubu gengidi khandaba yade. Thabakti hobutta ngari. Don atanmana mang tharai haikidra khanduna mathanta magi wakhandu kaksai. Kaksai haibadani mathamoinadi yaningdri. Achaubabu mathanta lihaugadabadu. Angangduna thengnabaga hairakibadusu ningsinglai. Mahak leitrabadi nungaite haikibadu. Adu maktada thoksadana chatpa ngamgani ningdri. Don khanpham khangdi. Wakhan macha na achauba wakhandi polum ama oihalai. Hoisi thoba ma maraina laksarani. Asumna khandokpasi magi hainabini. Saksadriba makhoi singdo chak chanaba marang tauribado thanna chasilaba dondi yaurudri. As chak chaba tokpase haya sargumba ma chasiladi chin khagase sing se. Don sum khanduna handstick to paiduna dukalumda thorai. As onthokna sakre nungsa sisu. Lekai gi mayamba mani mana thorakpadu ubada kaurai. Doni bungo karino nangdi sakpham ma pura walamina. Lekai gi ahan oirabaso thakmin saminarakpagi ikoi koinadi. Arai ba puthoknaduna chamin thangminarai. Samna hairabada bendargi marupni haibaduni. Mani dongi manakta changsilaktuna mi takhini tumin ingitaurai. Khara hena changsinduna amu hai. Lupa nipu yang kaidang yaubro. As yadre khanause kakkangi. Khura yani ado asoiba kairugisi. Itai melihaugida natro sugaludoisi. Aisu dukan lakune. Anidu dukan phauba lakminari. Mani donda onseli. Doni bungo. Punsise hingli habita ngari.
yu thaknaba hinglibani haibadu tare. Yumgi mi kanamatanasu minebu khanbidreda. Lupa ama pawba bibinaba leitre. Yu thaknanaba paisasidi piroi chapyungna yumgi mi pumnamak liukre. Khaluraga pukningbu nungsi. Mani makha tarakidre. Don mabukningda khalli. Ai khangi magi thamoigi wakat. Aisu thaklam zarambanina layaktraba matamda wabaduni ana tawribase. Hoine kura nirubada yu thaknanaba paisadi piraroi. Aduga chiyengkaibu jairakpaduda maduda kaiba thamoido. Wari sana sana lakiba mani don dukan mapa yauragle. Dukan da changduna don achar yangkhaigi laure. Aduga changwa chapin note lama piraga paisa halalli. Chani chapi note aniga yangkai chapi amaga halakpadudagi manida chani chapi amapi. Kura manasina numidhomni konhaluko. Itantagidi konanida. Nangi pau tabada yam nungal. Mai papa uizau zaibungo. Wahai kharasi hairam laga khawgang narabadu koknanaba chaukan kanduna itay malehawgi bendar tamna changkre. Donsu yumnomda halai. Dukando latnade. Nungsaga sabaga thuna lakibani. Yum yaurakpada imungi mi pumnama chak chanaba kanna hotnari. Asagasi saraktaba thama pura hili. Thawbabudi phamdagi fresh oiba hairadani toina charibasi. Don miraktagi lapthokna hinglakpaduni ningsingjaribasi. Kayang kuinano asum naina hingigadoriba. Hoida matamana adam pujarakani. Tapna yening chonglakliba dongi thamoigi mapung phaba yening thadubo ikhawlangjabana kokhalli punsigi awa nungai pumba. Achauba chak chaba toktuna thorei. Aduga dongi manakta phamlei. Magi bayaina achado puthoktuna pirei. Achauba harauzai. Wow, aina pamjabuduni sidi bayai sidi kanagi dukanda yauge. Babugi dukandagi leirubani bayaina. Bayai yam harawe yami sidi yam kuino chabu yani. Adugini bayaina leirisi isagi. Ado sutibu numit kaya nino? Tha mani bayai. Bitko talaitida bayai shu yumda laitabanina. Dongi thamoida hena nungaitri. Machanupagi aruiba wahaiduda. Don machabu mathada nushina konsili. Hoisi ai leitrasu bubuksu ninesu leilisidi. Adoisu talli aidi bayai laibana nungai. Bayai se paisa tankigi. Hayengwai nangna chaurakanda achauba mireibakta isana larik tamhanba ngamnaba. O aikoigi tamo chau khoigumnaro. Adumainani. Nangdi bayaina arapa Amerikada thadiba. Adugi bayaidi paisa kanna tandaba yadi.
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯗꯣꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯟ ꯖꯤꯟꯇꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯖꯤꯟꯇꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯄꯥꯟꯁꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯆꯧꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯆꯧꯕ, ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯃꯌꯥꯏꯒ ꯁꯥꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯣꯍꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯅ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯇꯝꯅꯤꯡꯒꯦ? ꯅꯤꯅꯦꯅꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯡꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯆꯧꯕ꯫ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯦꯔꯤꯀꯥꯗ ꯇꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯚꯥꯌꯥꯏꯅ꯫ ꯗꯣꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯇꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯕꯨꯕꯣꯛꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯎ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯕꯨꯕꯣꯛ, ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯔꯤꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯖꯤꯟꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ꯫ ꯒꯨꯗ, ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅꯃꯨꯛ ꯄꯥꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯕꯗ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯂꯩꯇꯦ, ꯈꯪꯉꯨꯀꯣ ꯑꯆꯧꯕ꯫ ꯍꯣꯏ ꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯃ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯚꯌꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯚꯌꯥꯏ, ꯀꯀꯥ ꯑꯃꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯧꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ? ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯦꯗ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯍꯟꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯗꯣꯟꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯀꯥꯗꯣ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯚꯌꯥꯏꯅ, ꯂꯥꯛꯑꯅꯤꯗ꯫ ꯗꯣꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯊꯦꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯆꯧꯕ, ꯕꯨꯕꯣꯛꯇꯤ ꯄꯨꯄꯨꯆꯥꯈꯣꯏꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤ, ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ꯫ ꯕꯨꯕꯣꯛ, ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯖꯤꯟꯇꯥ ꯗꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯗꯥꯗꯣꯟ, ꯒꯦꯟꯁꯤꯕꯨ ꯗꯦꯕꯥꯟꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯇꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯗꯦꯕꯥꯟꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯍꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯤꯟꯇꯥꯗꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤ꯫ ꯚꯥꯏ ꯍꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯅꯝꯕꯤꯔꯦ ꯈꯜꯂꯒ꯫ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯪꯉꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯔꯨꯞ ꯒꯦꯟ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯗꯦꯕꯥꯟꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯊꯦꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯗꯦꯕꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣই ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣই ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯆꯝꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯕꯁꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯀꯣ ꯗꯥꯗꯣꯟ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯦꯟ ꯂꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛꯅ ꯌꯥꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ 50,000ꯃꯨꯛꯅ ꯌꯥꯅꯤꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗꯣ ꯄꯤꯔꯛꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯔꯛꯎ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯂꯝꯒꯗ꯭ꯔꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯪꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗꯤꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕꯒꯤ꯫
ꯗꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯖꯤꯟꯇꯥ ꯄꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯥꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯑꯩ ꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯒꯤꯔꯣ? ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯧꯏ. ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯃꯦ. ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯥꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯤꯔꯦꯞꯁꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯅ ꯂꯧꯔꯝꯂꯤꯕ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯤ ꯉꯥꯏꯕ ꯆꯨꯝꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ. ꯗꯥꯗꯣꯟ, ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯇꯣꯝꯅꯤ ꯈꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯧꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯁꯨ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯤꯁꯦ. ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯒꯅꯨ. ꯌꯥꯔꯦ, ꯁꯥꯎꯗꯦ. ꯖꯤꯟꯇꯥ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯃꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯗꯣꯟ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯤꯡꯂ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ. ꯖꯤꯟꯇꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ. ꯖꯤꯟꯇꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯥꯝꯗ ꯆꯠꯂꯕꯣ? ꯆꯠꯂꯦ. ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯦ. ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯂꯨꯅ ꯂꯐꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤ 150ꯃꯨꯛꯁꯨ ꯊꯥꯔꯤ. ꯎ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯃꯄꯥꯟꯕꯤ 100ꯒꯨꯝꯕ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯝꯕꯅꯤ. ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯟꯈꯤꯕꯒ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯣ, ꯐꯩꯌꯦ. ꯑꯗꯣ ꯗꯥꯗꯣꯟꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯉꯝꯗꯦꯗ. ꯒꯦꯟꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯇꯧꯕꯅꯦ. ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯁꯨꯝ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯅꯤꯗ. ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯁꯥꯏ ꯆꯥꯏꯒꯗꯕ ꯐꯠꯇ ꯍꯥꯎꯗꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯊꯝꯂꯒ ꯍꯥꯔ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ. ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ. ꯑꯣ, ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅꯗꯤ ꯁꯨꯔꯨꯅꯨꯀꯣ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯛꯅ ꯋꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ. ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯑꯣꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯦꯛꯁꯔꯁꯥꯏꯖ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯁꯨꯕꯅꯤꯗ. ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯐꯩꯌꯦ. ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁꯀꯨꯝꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ? ꯆꯥꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯆꯥ. ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯥꯝꯗ ꯍꯧꯕ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯣꯏ ꯆꯥꯏ, ꯐ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯣꯏꯅ. ꯑꯣ, ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯨꯃꯦꯟ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ. ꯑꯁ, ꯎꯍꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯗ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯑꯐꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯗ ꯌꯩꯔꯛꯄꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ. ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯉꯛꯏ. ꯚꯥꯏꯌꯥ, ꯕꯦꯠꯇꯣ ꯅꯤꯅꯦꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯊꯣꯛ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ. ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ. ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯆꯧꯕꯅ ꯕꯦꯠ ꯂꯩꯅꯕ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ. ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕꯤꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯤ. ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥꯅꯤ. ꯖꯤꯟꯇꯥ ꯑꯆꯧꯕꯕꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯕꯣ ꯑꯆꯧꯕ? ꯖꯤꯟꯇꯥ ꯗꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ. ꯗꯥꯗꯣꯟ, ꯑꯉꯥꯡꯒꯤꯁꯦ ꯊꯣꯛ ꯂꯩꯕꯤꯔꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯑꯩ ꯐꯤ ꯑꯝꯇ ꯍꯣꯡꯉꯛꯈꯤꯒꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯗꯣꯟ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯆꯧꯕ ꯕꯦꯠ ꯂꯩꯔꯨꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯖꯩ.